So ayan guys, daming labong oh. Oh. Ayan guys. Ayan oh. Oh. Meron pa doon. Meron pa dito sa kabila. Ito guys oh. Ayan. Marami pa yan. Yan oh. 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 Ayan. Meron pa dito guys. Ayan guys oh. Meron pa yung isa guys oh. Oh. Maraming maulam dito sa probinsya guys. Meron pa dito guys. Ito guys oh. Ayan. Kaso lang wala tayong pangkuha dahil di tayo nagdala ng itak natin. Balikan natin yan naman.